Shalom. Mejuah-juah. Selamat hari Minggu. Selamat datang di GBKP Bogor Barat. Kita akan beribadah di tanggal 9 November ini. Sebelum kita memulai ibadah kita, kita bangkitkan semangat kita. Kita melakukan praibadah sebelum kita memasuki ibadah Minggu pada hari ini. Mari kita bernyanyi bersama-sama, kita bangkit berdiri, karena lagunya ini harus sambil bergoyang ataupun sambil bersemangatlah. Kita bernyanyi, "Oh Betapa Indahnya." Ya, kita bisa sambil bergoyang, kita berdangdut di pagi-pagi. Kita nyanyikan, "Oh Betapa Indahnya." Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Oh, betapa indahnya. Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Baura pandiko palaru, rangke janggutnya jubahnya turun, seperti embun yang dari Hermon mengalir ke Bukit Sion. Ke sanalah diperintahkan Tuhan, agar berkat-berkat dicurahkan, kehidupan untuk selamanya. Oh, betapa indahnya. Kita nyanyikan sekali lagi, kurang semangat, kurang bergoyang. Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Oh, betapa indahnya dan betapa eloknya bila saudara seiman hidup dalam kesatuan. Baura pandiko palaru, rangke janggut dan jubahnya turun. Yang kutahu, Kau mengenal hatiku. Jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa. Kita nyanyikan kembali, kita mau mengenal hati Tuhan. Kita tahu bahwa Tuhan ada dalam hidup kita. Mari kita nyanyikan kembali, Hanya Dekat Kasih-Mu, Bapa. Hanya dekat kasih-Mu, Bapa, jiwaku pun tentram. Engkau menerimaku dengan sepenuhnya. Walau dunia melihat rupa, namun Kau memandangku sampai ke dalam hatiku. Kita nyanyikan, Tuhan, inilah yang kutahu. Tuhan, inilah yang kutahu, Kau mengenal hatiku. Jauh melebihi semua yang terdekat sekalipun. Tuhan, inilah yang ku mau, Kau menjaga hatiku, supaya kehidupan memancar senantiasa. Supaya kehidupan memancar. Supaya kehidupan memancar senantiasa. Selamat memulai ibadah dengan Tuhan. Selamat bersekutu. Selamat hari Minggu. Tuhan Yesus memberkati. Syalom, ras mejuah-juah man banta kerina. Guna kiniulin ras ketenengen ibadahta, man banta kerina ipindoken alu mehamat, gelah alat komunikasinta banci sinonaktifken atau sibahan mode silent. Bujur i bas perhatianta. Guna menyambut prosesi, alu mehamat perpulungen ipindoken tedis. perpulungen enggo banci kundul. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo, Minggu 9 November 2025, GBKP Runggun Bogor Barat, bidang diakonia, Mamre. PA Mamre gabungen ilakoken i bas wari Minggu, 16 November 2025, jam 10 WIB, i Saung Mamre. Renungen ibabai Pendeta EP Sembiring, S.Th. Peduaken, Permata, akan diadakan PA Permata GBKP Runggun Bogor Barat pada hari Minggu, 16 November 2025, jam 13 WIB di gereja. Info lebih lanjut akan di-share di WAG Permata. Si peduaken, akan dilaksanakan Be-Journey, Story of Samuel, sepulang ibadah Minggu. Mari membaca Alkitab bersama. Saitun. PA Saitun, si terakhir tahun 2025, ilakoken i bas wari Kamis, 13 November 2025, jam 9.30 WIB, i Saung GBKP Bogor Barat. Tuan rumah Nande Selvi Tarigan ras Nande Riah Manik, kesimpulen Pendeta Melda Beru Tarigan. Bidang diakonia karitatif, si pemena, paksana irawat i Rumah Sakit Hermina Bekasi, Gedung 1 Ruang 322, turang seninanta Andre Sinuraya, Sektor Sukadame. Si peduaken, enggo idilo Dibata i bas wari Rabu, 5 November 2025, i Rumah Sakit Sentra Medika Cibinong, turang seninanta Bapa Maria Tarigan, Sektor Cimanggu. Si peteluken, ngapuli Runggun Bogor Barat ras Runggun Bogor man turang seninanta, keluarga Bapa Maria Tarigan, Sektor Cimanggu, keluarga Bapa Eben Purba, Sektor Yasmin, keluarga Bapa Samuel Tarigan, Sektor Cimanggu, ras keluarga Bapa Daniel Tarigan, Sektor Baranang Siang, Runggun Bogor. Ilakoken i bas wari Rabu, 12 November 2025, jam 19.30 WIB, i GBKP Runggun Bogor Barat. Renungen Pendeta Melda Beru Tarigan, si ngerana mewakili Runggun, Pertua Bapa Gianina Sembiring, mewakili kategorial Saitun, iharapken kekerehen kerina jemaat. Bendahara. Enggo ipeseh panitia Porseni Mamre ku Runggun Bogor Barat guna tapak gereja si peduaken, buena 5 juta rupiah. DUB. Pengurus DUB Mbuah Page si ertugas wari enda i Saung Mbuah Page jam 9.30 seh jam 10.30 WIB, e me Nande Ingrid Manik ras Nande Davin. Sekretariat. Si pertama, enggo pindah keanggotaan i GBKP Runggun Bandar Baru Klasis Sibolangit nari ku GBKP Runggun Bogor Barat, anakta Michelle Rais Gladista Permata. Si peduaken, wari enda ilakoken pengenesen SK man Ketua PJJ Sektor Yasmin, pergantian antar waktu, periode 2024 seh 2029, ilakoken kenca dung doa syafaat. Runggun Bogor Barat mengucapkan selamat ulang tahun man turang senintanta periode tanggal 3 sampai 9 November 2025. Tuhan si masu-masu i bas pertumbuhen umurndu, pertambahen umurndu, bage pe sehat ras mejuah-juah. Gundari ibereken kesempaten man banta kerina si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, iundang kami alu mehamat galah petandaken dirindu. Mari siperdiateken kaos kemuhenta. Adina la lit, siterusken. Momo Panitia Natal tahun 2025. Jadwal kegiatan perayaan ras kebaktian Natal GBKP Runggun Bogor Barat tahun 2025. Si pertama, Natal Jabu Silakuh ras Anak Melumang ilakoken i bas tanggal 7 Desember 2025 jam 10.30 sampai 13 WIB. Si peduaken, kebaktin dan perayaan Natal Runggun Bogor Barat ilakoken i bas tanggal 21 Desember 2025 jam 17 sampai 21.30 WIB i Aula Jenny, Jalan Sudirman, Bogor. Si peteluken, kebaktin malam Natal GBKP Runggun Bogor Barat ilakoken i bas tanggal 24 Desember jam 19 WIB i Gereja GBKP Bogor Barat. Si peempatken, kebaktin Natal GBKP Runggun Barat ilakoken i bas tanggal 25 Desember 2025 jam 7.30 WIB i Gereja GBKP Bogor Barat. Si pelimaken, kebaktin tutup tahun GBKP Runggun Bogor Barat ilakoken i bas tanggal 31 Desember 2025 jam 15 seh 17 WIB i Gereja GBKP Bogor Barat. Si peenemken, kebaktin buka tahun GBKP Runggun Bogor Barat ilakoken i bas tanggal 1 Januari 2026 jam 9 WIB i Gereja GBKP Bogor Barat. Si pepituken, perayaan Tahun Baru GBKP Runggun Bogor Barat ilakoken i bas tanggal 11 Januari 2026 jam 12 WIB i lapangan parkir Saung Sektor. Seh jenda momo panitia Natal. Gundari masuk kita ku bas kata penaruh. Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perdamen. Mpersingeti kita kerna perbahanen Jesus Kristus si mereken diriNa, si enggo mate i kayu persilang guna perdameken manusia ras Dibata. Selaku kalak si enggo iperdameken ras Dibata, maka kita pe maba dame ku sekelewetta. E maka sipermuliakenlah Tuhan si maba dame e. Perpulungen ipindo tedis. Mari rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 171, bait 1 ras 2. Gelar Tuhan Yesus Kristus, isesi rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas keselamatan. I bas gelar Dibata Bapa, si erngena ate nandangi perdamen, i bas gelar Jesus Kristus, si mperdameken manusia ras Dibata, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si nampati kita erdame ras temanta manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Erpalasken Kitap Job 22 ayat 21. Dage, o Job, erdamelah kam ras Dibata, olanai musuhi Ia. Adi bage perbahanenndu, tentu kam ipasu-pasuNa. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken KE 127, bait si pemena ras bait si peduaken. Kesah Tuhan nusurlah. Alu mehamat, perpulungen dipersilahken kundul. Pengataken bujur man Dibata si jadi ulu kedamen. Marilah kita muji Dibata, erkiteken keleng ate ras kiniulinNa si jadi ulu perdamen i bas doni enda. Nintalah i bas ukurta. O Tuhan Dibata, Bapa si erkeleng ate man kami. Terpujilah gelarNdu, sebab mbelin kiniulinNdu maler man kami. ItepaNdu doni enda alu serta, dem alu kiniulin, janah kerina tinepaNdu nggeluh alu dame. O Tuhan Jesus, ipuji kami Kam, sebab Kam enggo maba perdamen ku doni enda. O Kesah Si Badia, kataken kami bujur, sebab enggo iajari ras ipengasupNdu kami nggeluh i bas dame. Terpujilah Kam seh rasa lalap. Amin. Sikataken bujur man Dibata alu ras kita rende. Kitab Ende-enden 317, bait si pemena seh bait si peteluken. Sipuji Tuhan arah geluhta. Kecibal geluh manusia i adep-adepen Dibata. Silakoken secara responsoria, mari siperdiateken baginta masing-masing. Jesus Kristus enggo mperdameken kita ras Dibata arah pengorbanenNa i kayu persilang, gelah kita pe nggeluh erdame ras temanta manusia. Adi sigargari isi pusuhta, kuga nge kinigenta erkorban i bas ngaloken perdamen? O Tuhan, ngaku kami maka erdahat denga iakap kami erkorban ngelakoken perdamen. Seh maka kegeluhen kami la jumpa kejuah-juahen. O Tuhan, alemilah kami. Sibenaken paksa teneng. Guna mpebagesi pengakunta, mari siendeken Kitab Ende-enden nomor 80, bait si pemena ras bage pe bait si penemken. Yesus nggeluh ni tendingku. Asa bancina, alu mehamat perpulungen ipindoken tedis. Berita pengalemi dosa. La meriah iakap Dibata anakNa bene i bas dosa. Tapi meriah kal ateNa ngidah sekalak anakNa jera dingen robah i bas dosa-dosana nari. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, kerina kita si enggo ngakuken dosanta, nina, "Bagi dauhna kepultaken ras kesunduten nari, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalemen man baNa." Masmur 103 ayat 12 seh 13. I bas keriahenta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, sipuji dage Ia arah Kitab Ende-enden 374 bait si pemena ras bait si peduaken, Yesus Ulu Kegeluhenku. Perpulungen, banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas Padan si Ndekah, Kitab Masmur pasal 120 ayat 1 seh 7, iogeken kami man banta kerina. Masmur 120 ayat 1 seh 7 bagenda katana, "Tupung i bas kiniseran, erlebuh aku man Tuhan, jenari ialoina aku. O Tuhan, pulahi min aku i bas kalak perguak dingen penipu nari. O penipu, kai si nandangi ibahan Dibata man bandu? Uga ndia pengukumna kam? Iukumna me kam alu panah si ntelap, dingen alu rara api si gara. Cilaka kal aku, sebab arus nggeluh ras kam. La kap lit lainna tading i Mesek, ntah pe i tengah-tengah kalak Kedar. Enggo ndekah aku nggeluh tading ras ia, ras kalak si ernembah ate man perdamen. Adi ngerana aku kerna dame, riahen iakapna erperang." Seh i jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen ni Tuhan, mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Haleluya, haleluya, haleluya. Ipuji ras tetap imuliaken kami Kam, Tuhan Dibata Bapa kami. Sebab luar biasa igejapken kami Kam tetap engkelengi kami. Maka seh i bas paksa enda pe tetap denga kami sehat mejuah-juah, dem alu keriahen ukur, ngasup kami rembak pulung i tengah-tengah rumah pertotonNdu enda. Maka tole ate kami, Tuhan, i bas kami ngataken bujur man baNdu, i bas kami ermeriah ukur, e me kap ndengkehken kataNdu. Segelah jelas man kami anak-anakNdu, kai si harus ilakoken kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami, terkhusus i bas kami berelasi ras ntah i jah i je lit hal-hal si ijumpai kami la bagi ukur kami, bahkan menyakiti hati kami. Tapi wari enda erlajar ate kami, Tuhan, sebab Kam kap teladan kami, kataNdu si jadi hal yang menguatkan dan memberikan pemahaman man kami. E maka ngeranalah Kam, Tuhan, arah kemahenNdu pandita kami, Kesah Si Badia si erkuasa i bas kami kerinana, gelah kataNdu enda tuhu banci iangkai kami ras ipakeken kami. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami kerina enggo sikap ndengkehken kataNdu. Amin. Syalom. Mejuah-juah. Bapa nande turang senina si nikelengi kami, Kata Tuhan si seh man banta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, Kitab Injil Matius, bindu 5 ayat 21 seh 26. Mari sipepayo Pustaka Si Badianta, Matius 5 ayat 21 seh 26, ogeken kami secara tunggal, banci ikutindu bas pusuhndu sekalak-sekalak, alu judul perikop nina Kerna Merawa. Enggo ietehndu maka nai ikataken man nini-ninita, "Ola munuh, kalak si munuh iadili." Tapi genduari kukataken man bandu, ise merawa nandangi seninana, iadili pagin. Ise si ngisakken kalak, arus iadili i lebe-lebe pengadilen agama. Janah ise ngataken seninana, 'O kemali,' ia pagin itamaken ku api neraka. Dage, adi asum atendu nehken persembahen man Dibata, ingetndu maka sangkut ukur seninandu nandangi kam, tadingkenlah lebe persembahenndu e, jenari erdame ras ia. Kenca bage persembahkenlah persembahenndu e man Dibata. Adi iaduken kalak kam janah ibabana ku pengadilen, erdamelah ras ia ope denga seh i pengadilen. Sabap adi enggo seh i pengadilen, iendeskenna me kam man hakim. Jenari iendesken hakim kam man polisi. Kenca bage itamaken polisi kam ku bas penjara. Adi kam i bas penjara, lanai kam ipulahina adi langa kin bali utangndu e kerina. Bagenda kekelengen i Tuhan si jadi Kata Dibata man banta kerinana, ras i bas Minggu Perdamen enda ibereken tema man banta, erdame ras kerina jelma. E makana sebagai pembuka kekelengen i Tuhan bas khotbah enda, nungkun aku lebe man banta kerinana. Silahkan boleh jujur dijawab di hati masing-masing. Adakah di antara kita saat ini yang tidak merasa damai dalam hatinya? Ya. Adakah saat ini di antara kita masih atau sedang marah dengan seseorang atau kelompok tertentu karena kita merasa apa yang mereka lakukan kepada kita tidak baik, tidak benar, tidak adil? Ya, jujur me bage. Puji Tuhan, itu sebuah kejujuran. Pasti, ya, setiap kita, bahkan bagi ning kami ndai, paksa enda pe lit denga kita lenga dame bas pusuhta nandangi kalak si deban. Tapi sebagai pengantar man banta kekelengen i Tuhan, kepeken adi kita ikuasai rasa tidak damai, amarah, bahkan dendam, itu bisa membuat ibarat nina bara api kecil, adi sipediat nina itu bisa membakar habis kita, bahkan orang di sekitar kita. Contoh kasus nyata lit enda bas Pustaka Si Badia. E me kap kerna turi-turin Kain ras Abil agina. Enda merupaken situhuna adi secara sejarah Alkitab, di sinilah ibadah pertama. Ketika Kain ras Abil nehken persembahenna man Dibata, tapi di sini juga kemarahan pertama sekali diceritakan oleh Alkitab. Ya. Bagi sieteh turi-turinna, Kain ras Abil radu-radu mereken persembahen man Dibata, tapi ngena ate Dibata persembahen Abil, persembahen Kain la ngena ate Dibata. Dan akhirnya apa yang terjadi? Cemburu Kain, merawa ia. Pertama merawa ia nandangi Dibata, maka merawa ka ia nandangi agina. Ras enggo ipersingeti Dibata situhuna ia, adi sibuka kari bas Kejadian 4, ya, ayat 6, Kain ada bas bahasa Indonesia, "Mengapa hatimu panas dan mukamu muram, Kain?" nina. "Dosa sudah mengintip di depan pintu, ia sangat menggoda engkau, tetapi engkau harus berkuasa atasnya." Jadi dengan kata lain, Dibata pe tehna adi merawa kita, e ibarat paksana dosa bas pintun. Nandangi masuk me ku rumah. Jadi adi la kita siap siaga, masuk ia ku kita, banci kita ikuasaina. Ras payo tuhu kekelengen i Tuhan siidah, Alkitab menyaksiken, karena Kain tidak mampu mengelola marahnya, akhirnya dia membunuh saudara, ya, sedarahnya, agina Abil paksa si e kekelengen i Tuhan. Jadi payo bagi nina kata si ibelasken kami ndai, amarah, ya, rasa tidak damai itu banci ibarat bara kecil yang kalau kita biarkan itu bisa membakar diri kita, bahkan orang-orang di sekitar kita. Makana kekelengen i Tuhan, i bas wari enda kata Dibata ngingetken kita, mari, ya, hiduplah dalam kasih dan damai sejahtera dengan orang-orang sekitar kita. Bukankah Tuhan kita Jesus Kristus e dalan-dalanna reh ku doni enda? Gelah erdame kita ras Dibata me bage. Awalna Dibata murka nandangi manusia melalui Adam dan Hawa, dosa pertama. E makana enggo ndauh Dibata ras manusia nina. Tapi perban kelengna atena kita, gelah erdame kita ras Ia, maka nusur Ia ku doni jadi manusia. Em jadi perkat, itu yang menjadi jembatan kita akhirnya sudah dekat kepada Tuhan itu. E makana tiap ending pertotonta nina kai, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur ninta rusur. Kuakap jarang kal sibelasken, ya, bas pertoton ngatakenca bahwa di dalam Yesus itulah kita boleh berjumpa dengan Tuhan dan berdamai dengan Tuhan. E makana kekelengen i Tuhan, dengan kata lain, ya, I bas kita selaku anak-anak Tuhan, iajuk kita erdame ras kalak si deban, dan tidak hanya sebatas ini yang menjadi teladan yang diberikan oleh Tuhan kita, bas Pustaka Si Badia pe, adi sigargari, melulu ngajuk kita uga segelah kita erdame ras sekelewetta. Roma 12 ayat 18, bahasa Indonesia ogeken kami, "Sedapat-dapatnya, kalau hal itu bergantung padamu, hiduplah dalam perdamaian dengan semua orang." Sedapat-dapatnya. Ada kata untuk berusaha i je, me bage. E makana Ibrani 12 ayat 14, "Berusahalah hidup damai dengan semua orang dan kejarlah kekudusan, sebab tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan." Kai banci siidah arah dua ayat enda saja, kekelengen ni Tuhan? Artinya damai itu bukan sesuatu yang jatuh dari langit bage me ia. Damai itu tidak bisa datang dengan sendirinya. Tetapi damai itu sesuatu harus yang diupayakan dengan kesungguhan hati. Sebab engkai, kita tidak bisa pungkiri, kita hidup berelasi. Setiap hari kita berinteraksi ras sesama kita manusia. E makana i bas kita berinteraksi, i bas kita membangun hubungan komunikasi ras debanna, baik i tengah-tengah jabu, perbulangen ras sendahara, orang tua ras anak-anak, me bage. Bas gereja, kita bas pelayanan, me bage. Terlebih pengurus antara satu dengan yang lain, tidak ada kita yang tidak bersentuhan, tidak ada kita yang tidak berinteraksi. Dan tidak bisa dipungkiri, salah satu konsekuensi dengan kita bersama-sama berinteraksi, ya, pasti lit pergesekan-pergesekan, bahkan terjadi konflik. Terjadilah siangkan, terjadi kecewa, amarah, sakit hati, luka hati, me bage. Makana kata Dibata jenda, sedapat-dapatnya. Kalau itu bergantung kepadamu, usahakanlah hidup damai dengan siapa pun. Jadi tidak datang sendiri, bapa nande turang senina si nikelengi kami. Harus kita usahakan dan dengan kesungguhan hati nina. Ras genduari mari sigargari kata Dibata dari Matius 5 ayat 21 seh 26. Enda lebih keras kaidah kami bage me ialah ya. Jadi bagi seteh Matius 5 ayat 21 seh 26 enda merupakan salah sada pesan Jesus paksa ia khotbah i uruk. Khotbah Yesus di bukit. Jadi adi perdatekenndu kari, ya, bas Matius 5, dan ini cukup terkenal, ya, dimulai dengan ucapan "Berbahagialah". Ya, jadi ketika Yesus khotbah di uruk, ibenakenna, imulaina dengan kata ucapan "Berbahagialah". Piga-piga poin ijelaskenna. E maka dung kenca e, ijelaskenna kerna uga fungsita selaku anak-anak Tuhan. E maka jadi sira ras terang nina. Ya. Setelah itu masuk penjelasan Yesus bahwa ia reh ku doni enda labo ncedai, labo beneken hukum Taurat, tapi menggenapi. Dan setelah itulah masuk teksta enda kekelengen ni Tuhan. Ayat 21. Banci sinendai bagaimana Yesus pada saat itu memperingatkan umat Tuhan ras enda pe genduari seh ka man banta. Kai nina ndai? Enggo ietehndu maka nai ikataken man nini-ninita, "Ola munuh. Kalak si munuh iadili," nina. Ini salah satu dari 10 hukum Taurat, me bage, tentang ola munuh. Dan coba kita perhatikan di ayat 22 apa yang disampaikan Yesus, "Tapi genduari kukataken man bandu, ise si merawa nandangi seninana, iadili pagin. Ise si ngisakken kalak, arus iadili i lebe-lebe pengadilen agama. Janah ise ngataken seninana, 'O kemali,' ia pagin itamaken ku api neraka." Adi siidah jenda, Dibata menaikkan standar, ya, cara kita mengasihi, cara kita bersikap berlaku dengan orang sekitar kita. Adi nai gelgel nini-nini hanya menghukum orang yang membunuh, me bage, yang diadili. Tapi Tuhan Yesus mengatakan tidak cukup hanya soal kejahatan fisik yang harus diadili. Kejahatan hati pun harus diadili, nina. Enggo sejajar tempa ban Tuhan Yesus. Seri enda bage mia. Dengan kata lain, kalau kita tafsirkan, adi merawa kita nandangi seninata, nandangi kalak si deban, adi siisakken kalak si deban nina, labo bedana enda ras kam munuh nina. Itu yang mau dijelaskan Tuhan Yesus. Enggo inaikkenna standarna. Jadi tidak hanya kejahatan secara fisik. Sebab adi kejahatan secara fisik memang mis teridah me bage. Adi sibunuh kalak me pasti wajib ihakimi kita, iadili kita. Langsung terlihat. Tapi kalau ada dendam, ada marah, ada benci, siapa yang tahu? Kan hanya urusan kita dengan Tuhan. Ras temanta tunduh, me bage ngenca si metehsa kal si ndauhna. Nggak ada yang tahu. Tapi hari ini Tuhan mengingatkan kita, hati-hati. Kepeken, adi merawa kita nandangi seninata, siisakken kalak si deban, sibahan jahat man kalak si deban, kita pe iadili i bas waktuna, i bas Tuhan nari. Enda si pertama kekelengen ni Tuhan. E makana selanjutna, adi siperdateken ka ayatta ndai, kai nina? Dage adi asum atendu nehken persembahan man Dibata, ingetndu maka sangkut ukurndu, ukur seninandu nandangi kam, tadingkenlah lebe persembahenndu e jenari erdame ras ia. Kenca bage persembahkenlah persembahenndu e man Dibata. Jadi kekelengen ni Tuhan bagi sieteh kalak Jahudi khususna ya, hal memberikan persembahan termasuk hal yang paling suci, yang paling penting bas kegeluhenna. Makana lit tradisi iman bas kalak Jahudi mereken korban tutungen, ya, korban sembelihan. Lit bas ia pemahaman adi enggo berekenna pengorbanan bagenda dalam bentuk kurban, persembahan dalam bentuk kurban, enggo nantang kerina salah dosana bage mia. Jadi kalau kita kaitkan dengan minggu-minggu zending, bisa jadi itu juga menjadi latar belakang, ya, benang merah engkai gereja mula-mula dulu, ya, gereja Roma Katolik khususnya, membuat bahwa dengan memberikan persembahan, akhirnya dosa-dosa kita pun dihapuskan bage mia. Bisa jadi ini menjadi benang merahnya bage maksud kami. Jadi, lit pemahaman bahwa adi enggo mereken korban persembahan, enggo sikap nari, enggo malem nari, enggo pasti sembuh, enggo pasti sehat, enggo pasti terpuji gelar Tuhan arah kegeluhenna. Tapi kekelengen ni Tuhan, justru Tuhan Jesus arah khotbah i bukit enda ngingetken bahwa adi berekenndu atendu persembahenndu man Dibata, adi ingetndu lit denga la mehuli hubungenndu ras kalak si deban, ras seninandu, lit denga sangkut-sangkut ukur kena, tadingken lebe persembahen e nina. Tinggalkan dulu, berdamai dulu kam nina. Berdamai dulu. Jadi dengan kata lain situhuna labo kal beda ras ayat 21 seh 22 ndai kekelengen ni Tuhan. Tuhan tidak melihat dengan apa yang kita lakukan secara fisik, yang kita berikan secara fisik, tapi Tuhan paling menginginkan persembahan itu adalah kehidupan kita. Ya, pusat hati kita, kehidupan kita, e menjadi persembahan si tuhu-tuhu man Tuhan. Adi Roma 12 me e katakenna ya, bahwa persembahan yang hidup itu adalah diri kita. Bicara melala pe si baba persembahenta, kerja ranita, ya, persepuluhanta la pernah absen tiap bulan kekelengen ni Tuhan. Kata Dibata katakenca sekalenda, adi lit denga sangkut ukur temanndu nandangi kam, dalam artian bagenda, Tuhan tidak memperkarakan siapa yang salah, siapa yang benar. Tuhan tidak memperkarakan bahwa kam yang tersakiti. Tapi adi lit saja enggo hubungan si la mehuli i je, apakah kam pihak yang benar, lalu temanndu itu imbangndu e pihak si salah, bage mia? Tuhan tidak perkarakan itu. Tapi yang mana pun itu, kalau lit denga sangkut ukur i je, labo layak kam mereken persembahan, bage nina Dibata bas khotbahta sekalenda, kekelengen ni Tuhan. E makana ilanjutken ka i bas ayat 25 seh 26. Ya. Adi iaduken kalak kam, janah ibabaina ku pengadilen, erdamelah ras ia ope denga seh i pengadilen. Sebab adi enggo seh i pengadilen, iendeskenna me kam man hakim, jenari iendeskenna hakim kam man polisi, kenca bage itamaken polisi kam ku bas penjara. Adi kam i bas penjara lanai kam ipulahina adi lenga kin bali utangndu e kerina. Ini secara letterlet akap kami enggo siangka ya. Adi lit persoalan, enggo kap melala jenda kita ahli-ahli hukum. Adi lit persoalan, adi enggo silibatken ya, ahli hukum, e gedang ceritana enda. Habis waktu, habis energi, bahkan habis uang. Me bage. Repot, tuhu-tuhu repot. Makana adi banci denga kam erdame, erdamelah. Bage maksudna. Adi lang habis waktundu, habis energindu, bahkan materindu pun habis. Bagem kepeken mahalna perdamaian ini. Mahal sekali ternyata perdamaian ini. Untuk hidup bisa damai, mahal kali. Contohna saja misalna, bas sada gereja enda, adi la kita dame ras kalak jelma, bicara meriah kal pe ibadah e ibabai pandita ras kerina tim song leader ras kerinana, tiap kenca idahndu ayona, nindu. Anak e nindu kang mis bas pusuhndu e. Ih, ndai enggo dame kal pusuhku, gara-gara ia, itu kan banyak sekali tuh kerugian kita kan. Itungndu min rumah nari kam ndai, bensinndu sekai, lenga ka kam si lewat tol, me bage ka. Itungndu ka persembahanndu 100.000 ka berendu, me bage. Tapi jut-jut ayondu e mulih, me rugi kam. ACT enda, kam secara personal enda, lenga ka secara runggun gereja. Ya, setiap ibadah kita bagenda, nggeluh ka kerina AC, mik ras deban, aku pe enggo piga ka kapndu sekai ka rupiah enda dirupiahken. Tapi panas lalap bas pusuhndu e, me bage. Panas lalap, padahal enggo 20 AC, me bage. Enggo piga juta kam uang listrik enda dihitung. Tapi panasen kam katawari pe. Begitulah kerugian kalau tidak berdamai. Bahkan ikut ku anak-anak pe kadang-kadang kena. Kenapa kita nggak pernah lagi ke rumah mama tua? Mak, nina. Ya, nggak apa-apa, nggak usah, nina. Tapi kan aku mau kulihat impalku itu, nina ka. Ntah ngena ka atena impalna. Nggak perlu, cari yang lain, ninta. Nca babana kalak si deban, kenapa yang itu, ninta ka, me bage. Anak mamana kal ndai atena, impalna lit. Kan begitu. Begitulah kerugian-kerugian kalau kita tidak mau berdamai. Makana kekelengen ni Tuhan, kata Dibata sekalenda sangat relate ya. Sangat relevan dalam kehidupan kita. Iajak kita uga segelah kita erdame ras sekelewetta. Sebab adi erdame kita senang siakap. Ras enda ka ndai si ipeseh Elipas man Job. Adi sinen ndai i bas invokasiota Job 22 ayat 21. Amin gia bagi situhuna bagi sieteh, Job mengalami penderitaan bukan karena salah dan dosanya, ya. Bukan karena salah dan dosanya, memang itu rencana Tuhan dalam kehidupannya. Tapi kekelengen ni Tuhan, kai si peseh Elifas enda, ini sebuah kebenaran. Ya, kai nina, "Dage o Job, erdamelah kam ras Dibata, olanai musuhi Ia. Adi bage perbahanenndu, tentu kam ipasu-pasuna." Adi erdame kita bas kegeluhenta, terlebih erdame kita ras Dibata, pasti senang kegeluhenta. Pasti dame siakap. Bahkan dalam bahasa Indonesia nina, kamu akan mendapat banyak keuntungan, nina. Bage ka situhuna kekelengen ni Tuhan, adi erdame kita ras kerina jelma, bagi nina temata enda, pasti akan lebih banyak keuntungan yang kita terima. Pasti. Itu sudah rumus pasti. Ketimbang misalna, bas sada runggun enda setengah imbangta. Bagi akulah misalna pandita. Memang katap ka bage kasus-kasus ya. Kami pandita-pandita enda banci imbang kami pertua diaken kapndu. Yakin percaya aku 1000% kujamini 5 tahun ia melayani, la ia dame. Labo melala keuntungen ialokenna. Tapi adi erdame kita bagi, ya contohlah bagi aku. Dame, me labo kita si ersoal pertua diaken, me dame kita kerina. Dame kami kerinana pertua diaken enda ras pandita, bicara lit pe sedikit, ya wajarlah ya. Gelarna pe jago kami kerina me bage. Kadang-kadang lit ka sedikit-sedikit kan gitu. Tapi adi dame kami kerina, saling menguntungkan. Engkai kerina aktif, puji Tuhan, pertua diakenta Bogor Barat enda, ya ponten 1000 bagelah ningku. Bage ka kin, coba perdatekenndu. 10.000. Oh, 10.000. Perpulungen 10.000 nina pertua diaken. Ya, puji Tuhan, emeritus kami, ya, 10.000 nina. Ngatakenca kerina erdahin, kerina ikut melayani. Kapndu kadang-kadang setengah 9 ia reh sermon, labo kerna kisatna. Erdahin ia, mulih erdahin, tapi la jadi alasan man bana, la ia sermon. E makana adi aku sungkun, paling adi 2 tahun aku jenda melayani, paling sada dua kal ngenca absen setiap kami sermon. Adi Zoom meeting nindu 100%. Hadir, hadir ya, labo absen ya. Iya. Engkai maka e terjadi? Sebab damai kami kerina. La lit kami si panjang punjuten. La lit kami yang saling marah dengan yang lain. Adi marah merau, pasti kisat kita, me bage. Pasti kita malas. Sermon ningen kata Dibata pe si bahas lo padah nin, la ia reh, me bage. E makana perlu kal kita erdame, baik ras Dibata bage pe man sekelewetta, segelah senang siakap lalap kekelengen ni Tuhan. Ras bicara misalna, ya, sakit kal ban aku pendeta, nindu misalna. Jahat ia, curang ia, la adil ia, rugi aku banna. Ada jawabannya, Mazmur 120 ayat 1 sampai 7. Ya, yang menjadi bahan ogenta si pemena ndai. Adi sidah nai jenda kekelengen ni Tuhan, uga pemazmur ngaloken ketidakadilen bas sekelewetna. Penderitaan, kesusahen, padahal dame nge si kucakapken, tapi riahen kapna erbahan si la mehuli Tuhan nina. Tapi lihat apa yang dilakukan oleh pemazmur pada saat itu, labo erbalas ibahanna. Bukan balas dendam, tapi dia berlutut, berdoa, menyerahkan masalahnya itu kepada Tuhan. Dan dia tetap menjalani kehidupannya. Jadi kekelengen ni Tuhan, kepeken adi berbicara tentang perdamaian, harus ada selalu pengampunan. Ya, setiap hari kita harus melepaskan pengampunan. Bagi ningku ndai, gelarna pe kita berelasi, berinteraksi. Ula lebe ku kalak si deban, bas anak jabuta sajalah lebe. Lit nge tiap wari persoalan. Enggo pe kita jadi sada ningen perbulang ras sendahara, e pe lit denga lalap persoalan. Me bage, Mamre? Me labo lalap bagi ukurndu Moria e? Bage ka kita Moria? Lang nina. Ya. Bage pe kita Moria, Permata juga pasti begitu, ya kan? Orang tua yang melahirkan kita pun pasti nggak selalu dan selamanya seperti yang kita harapkan. Akan ada kepahitan dan kesakitan-kesakitan yang kita rasakan setiap hari. E makana firman Tuhan mengajari kita untuk melepaskan pengampunan setiap hari. Ras kepeken kekelengen ni Tuhan, adi ngerana kita soal pengampunan, ini bukan hanya soal memaafkan. Ulihi kami, ya. Ketika kita berbicara soal mengampuni, hidup berdamai dengan orang sekitar kita, kepeken la terjeng soal hanya memaafkan, tapi melepaskan hak kita untuk membalas. Ya. Bagi ning kami ndai, gia sieteh, ntah ia si salah, kita si benar. Tapi kepeken adi ateta hidup berdamai dengan sekitar kita. Tidak hanya sebatas memaafkan, tapi kita melepaskan hak untuk membalas. Ras si paling luar biasana nina jenda, tidak hanya soal memaafkan, tidak hanya soal melepaskan hak untuk membalas, tapi membebaskan diri kita dari kungkungan dan jeratan, ya, karena luka, sakit hati, dan marah. Sehat ateta banta bagem ia. Sebab bagi ning kami ndai, yakin kami, adi lit tembeh-tembehta man kalak si deban, adi lit rawata man kalak si deban, sedikit banyak itu jadi pikiran. Ya, sedikit banyak. Sedikit banyak. Si idah sada-sada hal, me si inget ia, temanku ndai nokoh kal ninta ka. E makana sekali enda iajak kita, mari. Tidak hanya memaafkan, tapi lepaskan hak, ya, yang harusnya hak kita membalas tidak lagi kita gunakan, dan bebaskan diri kita dari kungkungan jeratan, dari rasa sakit hati, dari luka-luka dalam kehidupan kita. Ras kekelengen ni Tuhan, Tuhan Jesus enggo mereken teladan man banta. Adi si inget, ya, segelah la ngenca sebatas waktu Jumat si Mbelin nak tak iluhta si rayaken, si peringeti, ya. Tapi min segedang-gedang kegeluhenta Jumat si Mbelin min siakap hari-hari si imentasi kita. Sebab kai salah sada ungkapan Tuhan Jesus bas kayu persilang nina, "Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak mengetahui apa yang mereka lakukan." Kami rasa, ya, kalimat ini perlu sekali kita ingat dan ulang-ulangi terus dalam kehidupan kita, agar kita tidak jatuh dalam dosa marah, dosa membenci, bahkan mau membalas orang lain di sekitar kita. Ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang mereka perbuat. Ras, adi siinget pe, hampir tiap wari, adi siikuti sapan teduh, hampir tiap wari sibelasken pertoton Tuhan me bage. Ya, doa Bapa Kami, e pe lalap sikataken bahwa alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami, ninta. Kita selalu memohon pengampunan dari Tuhan, dan kita berkomitmen seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami, ninta ka. Bagi ning kami ndai di saat pan teduh kita, tiap wari sibelasken, tiap wari sibelasken. Segelah kekelengen ni Tuhan, kita diingatkan untuk, ya, selalu mau mengampuni. Ras lit sada cerita sebagai penutup man banta kerinana, di sebuah gereja kecil nina, ya, bagi kita enda lah ya, bas sada gereja. Bas sada gereja enda lit sada bangku yang sudah cukup tua dan sedikit retak di tengah nina. Jadi ceda kursi enda ya. Lalu beberapa orang jemaat mulai menghindari duduk di bangku tersebut karena takut patah atau tidak nyaman. Ya, ada yang mengeluh, ada yang menyarankan agar bangku itu dibuang saja. Sebab enggo ceda, banci kari jadi masalah ndabuh kalak kundul i je. Namun suatu hari nina, sekalak pertua nina, ya, em pertua ndai luar biasa ya. Ya, sekalak pertua i bas gereja e nina, datang lebih awal, nca ipekenana kursi si ceda ndai. Ya, dia perbaiki kursi yang rusak itu, yang retak di tengah tadi, dia isi dengan kapas-kapas bagelah ya, gabus si kokoh. E makana banna ka ilemna ka kayu-kayuna, semakin kuat dia. E makana ikencangkenna ka baut-bautnya, lalu dia mengecat ulang bangku itu. Ndai si enggo mejin idah ras ceda, tapi dengan apa yang dilakukan oleh pertua tadi, enggo erjilena bahkan enggo teridah tempa baru kursi ndai. E maka minggu berikutnya, bangku itu kembali kokoh. Ya, sudah terlihat kokoh oleh jemaat dan mulai diduduki oleh orang lain. Ya, lanai mbiar, si awal ndai mbiar kalak, lanai kalak mbiar, kunduli kalak. E makana beberapa orang terkejut dan berkata nina, "Bukankah ini bangku yang dulu hampir rusak? Dan kita takut untuk duduk di atasnya." Ras kai nina pertua ndai, sambil tersenyum dia berkata, "Kadang yang retak tidak butuh dibuang, hanya butuh dirawat dan diperhatikan." Jadi kap kami ini tugas kita bersama, kekelengen ni Tuhan, ya. Kadang-kadang lit pemahaman bas kita, bagi paku, enggo tertacap bas pusuhku enda, enggo erlubang ia, sakit kal ninta. Tapi kepeken dengan kita mau merawatnya, ya, dan menjadikannya baru lagi, dan itu dilakukan oleh Tuhan Yesus Kristus dan kita mau menerimanya, kepeken yang retak itu tidak harus dibuang, bahkan bisa diperbaiki kembali dan berguna untuk orang lain. E maka mari kekelengen ni Tuhan, hidup berdamailah ras sekelewetta, segelah arah kegeluhenta tetap teridah Kristus si maba dame e, termulia Tuhan kita, dan makin banyak orang yang menerima Kristus dalam kehidupannya. Amin. Ertoto kita. Ngataken bujur kami man bandu, Tuhan, sebab luar biasa kal katandu seh man kami i bas suari enda. Harapan kami, setiap kami si paksa enda si sangana terluka, si sangana merawa, si sangana la erdame ras kalak si deban, arah katandu enda kami semakin ditenangkan, semakin diberikan pengertian, bagem kepeken arapen Dibata nandangi kami anak-anakNa, segelah kami nggeluh erdame ras ise pe. Ras Kam, Tuhan Dibata kami, enggo mbereken usihen kerna si e. Arah AnakNdu Jesus Kristus reh Kam ku doni enda. IperdamekenNa kami ras Kam, ras tetap iberekenNa kami usihen gelah erdame ka kami ras sekelewet kami. Bahkan kepeken, Tuhan, mahal, meherga kal harga perdamaian. Maka ajarindu kami, Tuhan, dengan sekuat tenaga, semampu kami, sedapat-dapatnya, mengusahakan perdamaian e i bas kegeluhen kami. Amin gia terkadang bagi ning kami ndai kami luka, kami marah, kami kecewa, tapi ajarindu kami, segelah luka, marah, kecewa kami e, kerina iendesken kami i bas teruh naheNdu. Segelah pe Tuhan, kai si enggo ceda bas pusuh kami, i bas perkuah ate Tuhan banci ipekena, maka banci ka kami erdame ras sekelewet kami. Akhirna, setiap kami enda jadi agen-agen perdamaian bas kegeluhen enda. Kam Tuhan, si pepanken kataNdu enda, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen asa bancina mari kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si sio keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakun ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, petelu wariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen enggo banci kam kundul. Genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, ibuat i bas kitab Efesus 2 ayat 14 nina bagenda, "Sabap Kristus e kap si ndameken kita, alu njadiken si dua pihak e jadi sada. Kristus jine alu dareh dagingNa enggo ngeruntuhken tembok si nirangken bangsa-bangsa e dingen si erbanca ia tetap ermusuhen." Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 315 bait 1 ras seterusna siendeken. Usekenlah pasu-pasu. denga man sampaten, nterem denga mana puleng. Merendu kami kengasupen, la kami si keleng-kelengen. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Use kela pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Mari kekelengen ni Tuhan bengket kita i bas pertoton persembahen, bage pe syafaat kita, ertoto kita. La erngadi-ngadi terus ikataken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas keleng ateNdu sehat mejuah-juah kami banci idalani kami kegeluhen kami, terlebih pe enggo ka kami ngelakoken kebaktin Minggu kami sekali enda. Ras melala hal si banci ialoken kami bas Kam nari, Tuhan. Maka salah sada tanda pengataken bujur kami, iendesken kami me persembahen kami, nandangi gerejaNdu segelah pe banci tetap ngelakoken tri tugas gereja i bas ndalani kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Maka pasu-pasuNdu Tuhan tan-tan si enggo mereken persembahen, berekenNdu tetap ia rejeki si simpar. Pasu-pasuNdu pendahin bage pe usaha si paksana idalanken, gelah arah si enda pe tambah rejeki, ras bage pe erbeluhna ka kami ngataken bujur man baNdu. Ras tetap ajarindu kami, Tuhan, segelah kegeluhen kami jadi persembahen kami si tuhu-tuhu man baNdu, Tuhan kami. Maka Bapa, alokenlah persembahen kami enda. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi gerejaNdu, GBKP Runggun Bogor Barat. Malem ate kami i bas kami tetap banci ngelakoken kerina kegiatan-kegiatan kami setiap warina. Maka pasu-pasuNdu kerina kami anak-anakNdu tetap proaktif nggeluh setia. Terlebih malem kal ate kami sebab enggo seh kami i bas pengujung tahun 2025. Enggo nandangi idungi kami kerina kegiatan-kegiatan PA bage pe PJJ. Maka harapan kami tetap kami sehat mejuah-juah, gelah jumpa ka kami i bas tahun 2026, gelah banci ka kami kari er-PA ras er-PJJ. Maka dahin-dahin si paksana ipersiapken guna sada minggu ke depan pe Kam si masu-masusa, gelah pe tetap alu setia, alu semangat iikuti kami, arah si enda pe tambah terus kiniteken kami, kebersamaan kami ras kami senina turang sada gerejaNdu enda, rikut pe enda banci berbuah i bas kegeluhen kami sekalak-sekalak. Bage pe Tuhan, itotoken kami nandangi gerejaNdu i tengah-tengah lingkungan kami enda. Pasu-pasuNdulah segelah lingkungan kami pe tetap lit i bas keadaan aman, dame, gelah pe kehadiren kami maba hal si mehuli man lingkungan gerejaNdu, tetap icidahken kami kuasaNdu. Maka Kam si masu-masu kerina warga lingkungan kami enda, gelah banci ia ngidah kehadiren kami alu positif, maka gerejaNdu enda pe terus jadi pasu-pasu man lingkungan sekitar kami. Rencana-rencana Tuhan nandangi gerejaNdu, terlebih i bas pengadan tapak gereja si peduaken, enda pe tetap itotoken kami. Mekuah ateNdu, pasu-pasuNdu, tim si erdahin paksa enda, tambah-tambahiNdu pemetehna, gelah pe banci kerina iaturkenna alu mehuli. Rikut kami dua runggun pe pasu-pasuNdu, tetap ersada arih kami, banci icakapken kami si mehuli untuk kemajuan gereja, dan ini boleh menjadi warisan nandangi anak kempu si akan menerusken kari i bas kami kari ngelakoken. Pe Tuhan, kerna kerina pelayan-pelayan i tengah-tengah gerejaNdu, baik kami Bogor Barat, bage pe GBKP secara sinodal, baik pandita-pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus, kerina vikaris, detaser, guru-guru KAKR, pengurus-pengurus si lit i tengah-tengah gerejaNdu, panitia-panitia, bahkan tim-tim pelayan setiap mingguna lit pemusik, song leader, tim multimedia, tim ibadah, kerinana si ikut ambil bagian. Kerina itotoken kami, Tuhan, tetap sehat mejuah-juah, Kam tetap si erkuasa bas kegeluhenna, tambah-tambahiNdu pemetehna, gelah pe tetap ngasup ia mereken pelayanan si terbaik man baNdu, Tuhan kami, bage pe man kerina perpulungenNdu. Bage pe perpulungenNdu kerina tetap itotoken kami, Tuhan, i bas kerina kegeluhen si idalanina, Tuhan si berkuasa, tetap berekenNdu kesehaten, kejuah-juahen, terlebih i bas paksa enda lit piga-piga kekelengen kami si paksana berjuang nandangi kesehatenna, kerina enda pe itotoken kami. Baik kekelengen kami Andre Sinuraya si paksana irawat i Rumah Sakit Hermina Bekasi, Harapan kami arah perawatan si ialokenna, ersehatna ia gelah banci ka mulih ku rumah, banci ka beraktivitas. Bage pe tetap itotoken kami nora kami, Nande Maya, i bas proses pengobatan si paksana idalanina genduari pe, megegeh ia, ngasup ia ngaloken kerinana, ras harapan kami pe kerina proses enda Kam si berotoritas, guna mabai kesembuhan kesehatan nandangi nora kami enda. Bage pe kekelengen kami, Bapa Ivan, Bapa Ian, enda pe itotoken kami i bas proses pemulihan, i bas sakit pinakit si paksana ialamina. Bage pe pandita kami, Pendeta M.K. Sembiring pe terus itotoken kami, tambah-tambah semangatna, segelah pe tetap banci ia jadi teladan man kami kerinana. Bage pe kerina orang tua kami, baik Karo Giani, Nande Elisabet, Nande Hagaina, Nande Morina, Iting Bapa Sera, ras bage pe kerina Saitun kami itotoken kami. Harapan kami tetap megegeh, sehat mejuah-juah, gia paksa enda ntah lit memang kekurangan-kekurangan bas daging kula, Kam si menjamahsa Bapa gelah pe ersehatna kekelengen kami enda. Maka itotoken kami Tuhan, keluarga i bas Saitun kami enda nari, terkhususna keluarga laki Bapa Maria Tarigan, i ja i bas piga-piga wari si lewat itehndu bahwa kekelengen kami enda enggo idilondu ngadap ku Kam, maka ertoto kami tambah wari tambah gegeh kerina kekelengen kami enda, gegeh si rehna i bas Kam nari, gelah tetap ia ngasup ngaloken situasi si bagenda rupana, ras ajarindu kami perpulungenndu GBKP Bogor Barat, i bas wari Rabu kari radu ras kami tengah-tengah gerejandu enda, guna mereken kata pergegeh, mereken kata pengapul si rehna i bas Kam nari, nandangi kerina keluarga kami si paksana erceda ate. Bage pe Tuhan, itotoken kami nandangi anak-anak permata kami. Malem ate kami, i bas ia ndalani kegeluhenna, harapan kami tetap ia setia, enggo ka tambah sada temanna si pindah i bas Runggun Bandar Baru, Michelle Reis Gladista, harapan kami enda pe kari tetap jadi teman bertumbuh bersekutu, bage pe Permata semakin luar biasa i tengah-tengah pelayanenna. Bage pe KAKR kami kerina itotoken kami, ia pe tetap setia, gelah pe harapan kami seh kari terus sepanjang kehidupannya, hanya Yesus si isembah ras ipermuliakenna. Maka kai pe si dahiken kerina anak-anak kami enda Tuhan banci berhasil, ajarindu ia i bas kai pe tetap kata Tuhan jadi gelemenna dan tetap ini yang dipakaikannya dalam kehidupannya. Bage pe kerina jabu si la kuh tetap itotoken kami, harapan kami sehat mejuah-juah ia, tetap megegeh, tetap terapul ia, i bas ia tetap nggejapken keleng ate Tuhan bas kegeluhenna. Bage pe Tuhan, ertoto ka kami nandangi kerina sinaturang kami si berulang tahun i bas sada minggu enda. E me kap kekelengen kami Aristo Bogat Tarigan, bage pe Nyonya Jasmani Ginting, naras kami Satrianos Samura, bage pe kekelengen kami Alexander George Ibrena Tam Sinuraya, Anggraini Abisak Beru Ginting, Geraldo Ozora Sembiring, bage pe kekelengen kami Iting Nande Ria Tarigan, bage pe Bapa Cevaleri ras Nande Cevaleri, lit ka nora kami Nande Nada Perangin-angin, bage pe kekelengen kami Nande Agus Sembiring, Selno Printa Beru Tarigan, ras bage pe Heskiel Ebri Nofrain Sembiring. Harapan kami Tuhan, i bas tambah umur, tambah terus kinitekenna man bandu Tuhan Dibata kami. Tetap ia megegeh ndalani kegeluhenna, tetap sehat mejuah-juah, kegeluhenna tetap jadi pasu-pasu man kalak si deban. Ras bage pe meriah ukur kami Tuhan, enggo nandangi seh kami i bas minggu Advent. Bengket me kami kari ku bas Natal, bage pe perayaan tahun baru. Maka enggo iaturken panitia dahin-dahin guna banci radu ras kami kari ngelakokenca. E maka pasu-pasundu gelah kerina tanggal-tanggal si enggo itetapken enda kari, banci kerina ilakoken kami alu mehuli, Kam si masu-masu pendahin ras pelayanan panitia, gelah kerina banci ilakokenna pe bagi si ngena atendu saja. Ras dungkenca kami kari ertoto enda Tuhan, ilakoken me pengendesen kerna PAW, pergantian antar waktu Ketua PJJ Sektor Yasmin. Kam si masu-masu perdalanen PAW enda, segelah pe kari kekelengen kami enda pe tetap banci ndalanken pelayanenna bagi si ngena ate Tuhan. Negara ras bangsa kami pe tetap itotoken kami, Kam tetap si masu-masu para pemimpin kami, mulaiken i bas presiden, wakil presiden, ras kerina menteri-menterina, ras kerina pemimpin-pemimpin seh ku daerah-daerah kami tading, gelah pe takut akan Tuhan menjadi landasan i bas ia ndalanken tugas tanggung jawabna, gelah banci si mehuli ibahanna guna rakyat Indonesia. Maka rakyat Indonesia pe tetap sikeleng-kelengen i tengah-tengah kepelbagaian, gelah pe banci ka jadi pasu-pasu man bangsa-bangsa si deban. Bagenda Tuhan si jadi syafaat kami, melala denga ate kami pindo kami, tapi Kam Dibata si Mada Kuasa, e maka ietehndu si terbaik man kami, ras tetaplah peratenndu si terjadi, i bas salah dosa kami, ampunindu kami sebab kami enggo ertoto i bas gelar Yesus Tuhan kami si nggeluh. Amin. E makana kekelengen ni Tuhan, genduari bengket kita ku bas acara pengendesen tugas kerna pergantian antar waktu, PAW, Ketua PJJ Sektor Yasmin. Man kam BPMR, idilo kami kam ku lebe enda guna ngaturken acara enda. Mari kekelengen Tuhan, turang senina kami, Tommy Bregin Sembiring, reh kam ku lebe enda. Di lantai. Surat Keputusen nomor 62 garis miring SK garis miring GBKP Bogor Barat garis miring 11 garis miring 2025. Revisi dari SK nomor 43 garis miring SK garis miring GBKP strip BB garis miring 12 garis miring 2024. Menimbang, satu, pengaturan kegiatan perpulungen jabu-jabu. Dua, telah terbentuknya kepengurusan perpulungen jabu-jabu sektor GBKP Runggun Bogor Barat periode 2024-2029. Tiga, pengunduran diri Ketua PJJ Sektor Yasmin dan telah terpilihnya Ketua PJJ Sektor Yasmin yang baru pada tanggal 3 Oktober 2025. Memperhatikan. Satu, Sidang Majelis Runggun GBKP Bogor Barat, tanggal 2 November 2024. Dua, Tata Gereja GBKP 2015 sampai 2025, bab 2, pasal 8, butir 3. Tiga, Sidang Majelis Runggun GBKP Bogor Barat, tanggal 3 November 2025. Memutuskan, menetapkan, satu, Badan Pengurus Perpulungen PJJ Sektor GBKP Runggun Bogor Barat, periode 2024-2029 dengan susunan terbaru terlampir. Dua, dalam melaksanakan tugasnya, pengurus PJJ mempedomani tata gereja GBKP, garis besar pelayanan GBKP, serta program pelayanan GBKP Runggun Bogor Barat. Demikian surat keputusan ini diperbuat dan mulai berlaku sejak dikeluarkan dengan ketentuan dapat ditinjau kembali apabila terdapat kekeliruan. Ditetapkan di Bogor, tanggal 9 November 2025. Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Bogor Barat, Sekretaris Pertua Edward F. Sinulingga ditandatangani, Ketua Pertua Ngarap Immanuel Manik ditandatangani. Surat keputusan ini disampaikan dengan hormat kepada yang bersangkutan dan tembusan sebagai arsip. Lampiran surat keputusan nomor 62 garis miring SK garis miring GBKP Bogor Barat garis miring 11 garis miring 2025. Susunan Badan Pengurus Perpulungen Jabu-Jabu Sektor GBKP Runggun Bogor Barat, periode 2024-2029. PJJ Sektor Cimanggu tidak berubah, PJJ Sektor Semplak tidak berubah, PJJ Sektor Salabenda tidak berubah, PJJ Sektor Sukadame tidak berubah, PJJ Sektor Yasmin, Ketua, Tommy Bregin Sembiring menggantikan Edward Ginting. Sekretaris Grace Beru Ginting, Bendahara Alita Beru Sitepu. Bogor, 9 November 2025, Badan Pekerja Majelis Runggun GBKP Bogor Barat, Sekretaris Pertua Edward F. Sinulingga ditandatangani. Terpuji Tuhan enggo ilakoken pengendesen pergantian antar waktu, PAW, Ketua PJJ Sektor Yasmin, si genduari e me kap Tommy Bregin Sembiring. Maka mari kekelengen ni Tuhan tetap sidukung i bas toto kekelengenta enda segelah pe ngasup ia rikutken sekretaris ras bendahara Sektor Yasmin i bas melayani i tengah-tengah Sektor Yasmin. Maka segelah megegeh kekelengenta enda, mari sibaba ku bas pertoton, man kam Tommy, mari alakenndu ku mimbar. Mari sipebulat ukurta radu ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, sebab wari enda pe idah kami buah i bas pelayanen. Arah kekelengen kami, Tommy Bregin Sembiring, enggo ia nggit ngaloken dahin pelayanen pergantian antar waktu sebagai Ketua PJJ Sektor Yasmin. Maka pasu-pasundu Tuhan, pelayanan si ilanjutken kekelengen kami enda, rikut ras sekretaris, bage pe bendahara, bage pe ras kerina pertua diaken Sektor Yasmin, ras kerina perpulungen Sektor Yasmin, bahkan ras kami kerina sinaturangna GBKP Runggun Bogor Barat. Kam si ngkuasai ia, Kam si ngajari ia, gegeh i bas Dibata nari si pengasup ia, i bas ia kari melanjutken pelayanan enda, ras alu pengarapen arah kai si lakoken kekelengen kami enda rikut ras tim, banci tetap mabai perpulungen jumpa ras Kam, ngejapken keleng atendu, ras arah kekelengen kami enda pe gelar Tuhan tetap termulia. Maka pasu-pasundu Tuhan, Tommy, ras kerina Sektor Yasmin, ras kami kerinana, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Ya, selamat melayani man bandu kekelengen kami, enggo banci kam kundul ku bas inganndu. Genduari kekelengen ni Tuhan, mari radu ras kita tedis. Sope denga silanjutken kegeluhenta i bas kerina aktivitasta, i bas kita enggo ngaloken kata Dibata, enggo ergegehna kita, enggo erngasupna kita, maka mari sibahan perbadanen geluhta i bas perdamen kari si nen baginta masing-masing. Dibata enggo mereken perdamen man banta. I bas kita enggo ngaloken perdamen e, e ka me si jadi tanggung jabap selaku anak-anak Dibata. Erpadan aku, Tuhan, ngergaken perdamen si enggo kualoken i bas Kam nari. Dibata ndilo kita maba perdamen ku kerina temanta manusia. Erpadan aku, Tuhan, nggit erdame ras temanku manusia, janah tetap ngelakoken si mehuli, gelah teridah perdamen i tengah-tengah kegeluhen enda. I bas kita mpeteguhi perpadanenta man Dibata, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 334, bait sada ras si peduaken kari siendeken. Tuhan kap si nampuna geluhta, gegehta Ia si merekenca, kiniteken pe ras pemetehta, e pe Ia si njujurkenca. Ia kap erbanca kita sangap, tetaplah man Ia kita ngarap. Ngira susah berena serpang kula, tendikulah mejuah-juah. Dage tetaplah bulat ukurta, geluhta pe lalap min erguna, lagu langkah pe la sia-sia, gelar Tuhan la ermulia. Adi jumpa kita si mesera, pengarapen ulang kal min pera. Kuneria ukur kita jumpa, neken bujur ula kal lupa. Mari kekelengen Tuhan, situtup kebaktinta enda, alu radu ras kita ertoto bagi enggo iajari Tuhan Jesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen Tuhan, berkatlah kam ndalani kegeluhenndu. Cidahkenlah perdamen ku tengah-tengah doni enda, gelah doni enda banci nggeluh i bas dame. Guna mpengasup kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia me si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Perban kebaktinta enggo banci erdalan alu mehuli, mari sekali nari sikataken bujur man Dibata, masuk kita ku paksa teneng sibenaken. paksa teneng enggo dung, man bandu pendeta, liturgos bage pe koordinator, enggo banci kam tedis i lebe-lebe pintun, gelah isalami perpulungen. Si perlebe nalami pendeta, man bandu si arah dilaki, ipersilahken kami.